जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्तवृंद की हरिनाम संकीर्तन की ग्रंथराज भागवतम की वृंदावन धाम की मथुरा धाम की श्याम कुंड राधा कुंड गिरिराज भगवान की श्री रघुनाथ धाम की दामोदर भगवान की गंगा माँ जमुना माँ की भक्ति देवी की मायापुर नवरी धाम की जय मंगल आरती की आरती से गंगा भक्तवृंद की जय निताय गौर प्रेमानंद हरि हरि बोल स्वामी गुरु और स्वपाद की
प्रहलाद महाराज की वृंदाए तुलसीदाय प्रियाय केशव सचा कृष्ण भक्ति वृंदाए तुलसीदाय प्रियाय केशव सचा वृंदाए तुलसीदाय प्रियाय केशव सचा कृष्ण भक्ति नमो नमः तुलसी कृष्ण प्रेयसी नमो नमः नमो नमः तुलसी कृष्ण प्रेयसी राधा कृष्ण सेवा पावोए अभिलाषी राधा कृष्ण सेवा तुलसी कृष्ण प्रेयसी नमो नमः तुलसी कृष्ण प्रेयसी तो मोरा शरण लोय सारा वंश पूर्ण हो तो मोरा शरण लोय सारा वंश पूर्ण हो पाकोई कोरो तारे वृंदावन भक्ति पाकोई कोरो तारे वृंदावन भक्ति तुलसी कृष्ण प्रेयसी नमो नमः तुलसी मोराए अभिलाष लीला सुनते दियो बात मोराए अभिलाष लीला सुनते दियो बात नयने मेरी बोसन शुक्ला रूपराशि नयने मेरी बोसन शुक्ला रूपराशि तुलसी कृष्ण प्रेयसी नमो नमः निवेदन धारो सखीरानुगत करो सेवाधिकार दिए करो निगदासी सेवाधिकार दिए करो निगदासी तुलसी कृष्ण प्रेयसी नमो नमः तुलसी कृष्ण प्रेयसी दीन कृष्ण दास गोरे जन मोरा मोर दीन कृष्ण दास गोरे जन मोरा मोर श्री राधा गोविंद प्रेम सदा जन बाकी श्री राधा गोविंद प्रेम सदा जन बाकी तुलसी कृष्ण प्रेयसी नमो नमः ज्ञानी ज्ञानी जापा पानी ब्रह्म विष्णु ज्ञानी का हरिनामी प्राण हरि हरति ज्ञानी ज्ञानी जापा पानी ब्रह्म विष्णु ज्ञानी का हरिनामी प्राण ज्ञानी ज्ञानी जापा पानी ब्रह्म
Vrindaye Tulsideya Chidaya Krishna Sutra Vishnu Tudevi Krishna Namo Namaha Narayan Tulsi Dev Jai Krishna Vishnu Bhakti Devi Shantabhakti Namo Vrindaye Tulsideya Chidaya Krishna Sutra Vishnu Tudevi Krishna Namo Namaha Narayan Tulsi Dev Jai Krishna Vishnu Bhakti Devi Shantabhakti Namo Vrindaye Tulsideya Chidaya Krishna Sutra Vishnu Tudevi Krishna Namo Namaha Narayan Tulsi Dev Jai Krishna Bhakti Devi Maharani ki Jai. Sodharpanam Bhavamahadavagninirvapanam Shriya Vitaranam Vidyavadu Jivanam Anandambudivardhanam Pratipadam Purnamritaswadanam Sarvatmasnapanam Param Vijayate Shri Krishna Sankirtanam Nam Namakari Bahuda Nija Sarva Shakti Tastrarpita Niyamita Swarnena Kala Etadrishi Tava Kripa Bhagavan Namavi Durdaivamintrisham Yahajaninanuraga Trinadapi Sunichena Tarorapi Sahishnuna Amanina Manadena Kirtaniya Sadahari Naranam Najanam Nasundarim Kavita Vajagadisha Kamaye Mama Janmani Janmanishware Bhavatar Bhaktir Haitumi Tvai Ainanda Tanuja Kinkaram Patitama Vishame Bhavambudo Kripaya Tava Pada Pankaja Sitaduli Sadrisham Vichintaya Nayanam Galadashudaraya Vadanam Gadgadarudaya Gira Pulakanichitam Vakukada Tava Nama Grihane Bhavishyati Yugaitam Nimishena Chakshusha Pravishaitam Shunyaitam Jagat Sarvam Govinda Virahena Me Aslishyava Padaratam Pinastumam Adrishanam Marmahatam Karotuha Yatha Tata Va Vidadatu Lampato Matrananastu Sahevana Para Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Shri Shri Shastra ki Shri Chaitanya Mahaprabhu ki as an offenses to devotees for chanting the holy name of the Lord. First offense is to blaspheme the devotees who are dedicated their lives to propagating the holy name of the Lord. Second, to consider the names of demigods like Lord Shiva or Lord Brahma to be equal to or independent of the name of the Lord Vishnu. Third, to disobey the orders of the master. Fourth, to blaspheme the Vedic scriptures or scriptures in pursuance to the Vedic version. Fifth, to consider the glories of chanting Hare Krishna to be an imagination. Sixth, to give some interpretation to the holy name of the Lord. 7, to commit sinful activities on the state of the holy name. 8, to consider the chanting of Hare Krishna as one of the auspicious ritualized activities which are offered in the Vedas as fruitive activities, Karma Kanda. 9, to instruct a Catholic person about the glories of the holy name. 10, do not have complete faith in the chanting of the holy name and to maintain material attachment even after understanding so many instructions on this matter. It is also an offense to be initiative while chanting. Every devotee who claims to be Vaishnava must regard against these offenses in order to quickly achieve the desired success, Krishna Prema. Let us offer our humble obeisances to all the Vaishnava devotees of the Lord who are just like desire trees, who can fulfill all desires, are full of compassion for the fallen conditioned souls. Ananda Guru Vaishnava ki, Namacharya, Srila Goswami ki,